Custa atividadi est stètia realizada cun su contributu de sa Regioni Sardigna, Imprentas duamilla bintunu duamilla bintiduus, Lei arregionali bintiduus de su duamilla dixiotu, artìculu bintiduus. Torrat a cumentzai s'editzioni noa de Sa Janna de su Tempus, su programma in lìngua sarda dedicau a s'archeologia, sa geologia e s'antropologia de sa Sardigna. Eus girau totu s'ìsula, dexinas de biddas, e eus scrobetu nuraxis, tumbas de gigantis, grutas, casteddus e tantu atru meda ancora. Duncas si cumbidaus a si sighiri in custa editzioni noa de Sa Janna de su Tempus. In sa puntada de oi seus andaus a Silìcua po biri su casteddu de s'Acuavrira. Agoa seus andaus in Bidda Mastraxa po bisitai sa Domu Fenu e sa miniera de Orbai. Seus ampuaus in Tinnura, una bidda acanta de Bosa po biri murales e is funtanas. A Bosa eus biu su casteddu de Malaspina, su burgu antigu e sa turri costiera. Su Mesuevu de sa Sardigna est una parti pagu connota de sa storia de s'isula nosta. Meda genti no sciri chi teneus prus de centu casteddus in totu s'isula. Unu de is prus connotus est propriu cussu de Acuafrida. Seus in su comunu de Silicua, in su Cixerri, seus comuncas a intrus de sa provincia de Casteddu. Innoi, in pitzus de unu monti de origini vulcanica chi est stetiu decrarau in is annus noranta monumentu naturali propriu de sa Regioni Sardigna cumenti Domo Andesitico, surgit una strutura de su Mesuevu sardu. Custu casteddu, mancai est connotu prus chi totu po sa storia de su conti Ugolinu de sa Gherardesca, chi est una de is figuras prus connotas, prus famadas de su Mesuevu de s'Italia, poita Dante Alighieri puru ndi chistionat in su trentatresimu Cantu de s'Inferru, Scieus ca custu logu est stètiu bìviu giai a partiri de sa preistoria, difatis is archeòlogus ant agatau ainas de de ossidiana o in edadi nuraxesa, est probàbili chi in pitzus ddoi fessit unu nuraxi, e in edadi arromana, ma craramenti est a partiri de s'annu milli, candu in Sardigna teneus is giuigaus, ca custu logu diventat unu logu militari. Seus a intrus de su giuigau de Casteddu e in s'annu milli scieus chi su giuigi Costantinu donat, prus pretzisamenti in s'annu milliottantanoi, sa cresia de Santa Brabara. In su milliduxentucincantotu acadessit ca benit sciusciau su giuigau de Casteddu e benit spratziu, sa de tres partis andat propriu a su conte Ugolino de sa Gherardesca chi sighit a fai istruturas. Innoxi imoi s'agataus in su burgu, unu burgu chi est fortificau, poita bieus custu muru chi naraus muru de cinta o antemurale e chi est stetiu fraigau cun perdas alliscinadas de arriu e in prus perdas vurcànicas beni scuadradas. A bellu a bellu agataus puru is turris, sceti una est beni allogada, e a intrus de is turris bieus ancora is feritoias po s'umperu de sa balestra. Custu casteddu at subiu unu sciacu mannu de naraus tentativus de conchista, però no est stetiu mai conchistau propriu po sa positzioni particulari chi tenit, est naraus giai giai inaccessibili e in prus tenit una visuali manna naraus a nord faci su Campidanu su Cixerri e invecias a sud faci is montis de su Surcis. Ma scieus puru ca innoxi biviant is sordaus cun is familias insoru Is archeòlogus difatis prus chi armis o ainas po sa guerra ant agatau pròpriu ainas po sa vida cuotidiana, cumenti naraus testus de arxidda e in prus eis a biri ddue funt pròpriu gisterras po allogai s'àcua. Sempri intrus de is murus podeus biri unus cantu de stampus aundi beniant postus palus, truncus de linna e ingunis naraus sfrutant de prus propriu a unus cantu de artarias is murus. Nc'est ancora meda de sgavai, innoxi siguramenti unu po centu est stetiu bogau a pillu. Perou giai a intrus de is annus noranta e is annus duamilla ant fatu unus cantu de sgavus archeologicus chi ant bogau a pillu materiali meda, immoi custu materiali est allogau propriu in is magasinus de sa Sovrintendenzia de Casteddu. Immoi eus a sighiri custa passillara, artziaus a bellu a bellu e eus a biri puru sa parti sacra de su Casteddu. Eus chistionau de sa parti sacra de su casteddu. In s'annu duamillacincu is archeòlogus ant agatau un'edifìtziu chi, cun meda probabilidadi, est sa crèsia de Santa Bràbara aundi si chistionat in unu documentu de s'annu milliottantanoi aundi su giuigi Costantinu de su Giuigau de Casteddu 'onat a is paras Vitorinus de Marsiglia pròpriu custu edifìtziu. Oi bieus sceti arrastus, ddoi est s'àula, depiat essi una crèsia de stili arromànicu, cust'àula est mononavata, bolit nai ca tenit sceti un'aposentu, e aundi seu deu si biri pròpriu s'àbside, chi est acarada a obrexidroxu. Sempri in su duamillacincu is archeòlogus ant agatau tres scheletrus de ominis pròpriu innoxi a palas. Siguramenti ingunis ddoi fiat s'area funeraria, duncas una spètzia de necròpoli. Su capitellu chi ant agatau est unu capitellu de stili tardo arromànicu, est a nai chi ndi 'enit a su mancus de su milliduxentus agoa de Cristu. A manu manca invècias ddoi est custu edifìtziu chi probabilmenti fiat. Su batisteriu. Su batisteriu tenit un'arcu e in pitzus ddoi est una canala chi est collegada cun cuss'arcu cun d'una spètzia de stampu aundi ndi bessiat s'àcua. Sempri chistionendi de àcua tocat a nai ca innoxi in bàscius, pròpriu asuta de su pamentu de sa crèsia, ddoi est una de is seti gisterras de su casteddu. Is gisterras pigant s'àcua de sa pioggia pròpriu po dd'allogai in atopu de mancai assèdiu de su casteddu. Sa majoria de is materialis chi is archeòlogus ant agatau funt materialis de arxidda, mera ceramicas chi ddi nant maiolicas chi ndi 'eniant de sa Toscana, de sa Spagna e de is paisus arabus. Ma poita custu logu fiat diaici importanti in su Mesuevu? Poita ponni casteddus unu acanta 'e s'atru, poita a unus cantu de chilometrus ddoi est puru su casteddu de Gioiosa Guardia e cussu de Salvaterra in Bidd'e Cresia. Eus a nai po sa presèntzia de s'arriu Cixerri, chi est unu de is prus mannus de sa Sardigna, eus a nai siguramenti po su pranu fertili, ma ddoi est una cosa chi siguramenti at caraterizau s'economia no sceti de su Mesuevu de cust'area ma puru de sa majoria de sa storia de s'isula, i est propriu s'atividadi mineraria. Difatis su conti Ugolino de sa Gherardesca bollit propriu custa zona, su Sigerrum, cumenti si naràt a s'epoca, poita teniat is minas de prata, de prumbu, E pentzai ca su setanta po centu de is proventus chi arribaiant a sa Repùbrica de Pisa ndi beniant pròpriu de is possedimentus de su conti Ugolinu. A unu tzertu puntu su conti Ugolinu detzidit de non pagai prus is machìtzias a sa Repùbrica de Pisa chi decrarat gherra pròpriu a su conti. E de cussu momentu bieus chi Agoa de su Conti Ugolinu ant a tenni is possedimentus de custa zona, ma puru de sa zona de Bidda Mastraxa, Gherardo de sa Gherardesca e su fillu de Conte Ugolino chi fiat Lotto. Innoxi seus prus o mancu a metadi de su monti e aundi m'agatu deu ddoi est propriu custa turri cun Is merrus guelfus custa turri dd'ant torrada a batiai sa turri Cisterra. Poita? Poita a intrus ddoi funt tres cisterras, una est stetia propriu naraus sciusciada, oberta in is annus noranta po fai intrai sa genti e a is latus, e cussu a manu manca e a manu dereta ndi ddoi funt atras duas. Duas cisterras, antzi tres, chi serbiant pròpiu po allogai s'àcua chi ndi arribàt de su celu, ma puru siguramenti de unus cantu de arrixeddus chi partiant de sa zona de pitzus. Ancora oi podeus biri innoi is fentanas o comuncas is feritoias de sa balestra, in prus s'intonacu chi est pròpiu cussu originali de su Mesuevu. Chi s'acaraus bieus totu su pranu de su Cixerri, su lagu, chi in cussus tempus no ddoi fiat, ma ddoi si bint atrus casteddus, cumenti cussu de Monreale a Sardara, e prus in pitzus si podit biri puru su casteddu de Santu Miali de Casteddu. E de sa Turri Gisterra, sighendi a artziai cun d'una scalera de linna chi ant postu is piciocus de sa cooperativa, arribbaus giai in pitzus, in su cucuru de custu monti. Aundi seu deu, propriu in pitzus de custa arroca, ddoi fiat fintzas a su mancu, pentzaus a su millicuatruxentus, una spètzia de ponti cun ses arcus chi cullegaiat su màstiu, chi est sa s'edifìtziu printzipali e su prus artu, su prus importanti de totu su casteddu, cun d'una turri de guàrdia, duncas su màstiu castiat e càstiat immoi puru a faci 'e Casteddu, invècias sa sa turri de guàrdia in sa parti de scurigadroxu. Oi però non si biri prus nudda. Comenti eus fatu a sciri ca innoxi ddoi fiat unu ponti cun is arcus, ca immoi giai giai non si biri prus nudda? Gràtzias a una scrobeta fata in su millinoixentuotantases in sa crèsia parrochiali de Silìcua, sa crèsia de Santu Giorgi, boghendi s'intonacu, s'architetu iat agatau pròpriu una perda cun d'un'incisioni, un'incisioni chi rapresentat su casteddu, si biri, naraus, su s'antemurali cun is tres turris de de guardia, su màstiu e sa turri de guardia chi est in in pitzus. Sighendi a artziai eus a biri ses stemmas de familias nobilis pisanas, una s'arreconnoscit chi est cussa de is Hohenstaufen de Svevia, Enzo, urrei de Sardigna, teniat pròpiu su sìmbulu de s'àchili. Innoxi immoi si podit artziai e si podit biri puru sa parti, naraus, de Monte Arcosu. Però s'ùnica parti, naraus, accessìbili est cussa chi s'acarat a Silìcua, poita s'atra tenit sa roca, su sperefundu, e duncas fiat sa parti chi fut amparada giai naturalmenti, difatis a custa parti non teneus muros poita non sostanzialmenti non ndi ddoi fiat abisongiu. Craramenti su casteddu est gestiu de una cooperativa. Acanta a mei Matteo Pitzalis, ghia storica de sa cooperativa Antarias. Matteo, contasì ite eis fatu de candu eis pigau in gestioni custu situ. Eh, nareus ca innoi eus fatu totu, poita candu seus arribbaus innoi non ci fiat nudda. Principalmenti sa sa 'ia po atziai cun turistas, is cartellus cun sa didascalia, sa promotzioni Poi fareus sa pulitzia de is sentierus, insoma, sa biglietteria, su controllu de sa genti chi atziat Difatis deu m'arregordu candu femu piticheddu artziamus cun is amigus, ma giai apiculendisì in sa rocca, immoi ddoi est sa scala chi si permitit propriu de de arribbai fintzas propriu a su cucuru de su monti. Apu scipiu ca in s'edifitziu chi teneis propriu innoi a s'inghitzu de sa caminera seis preparendi una cosa importanti meda. Si podis nai calincuna cosa de prus? Si, est una cosa po nosu meda importanti poita in custa sala nci at essi una mostra de su Conti Ugolinu e poi una ricostrutzioni tridimensionali de su casteddu Insoma, cumenti fiat su casteddu a s'epoca pisana e spagnola, quindi una cosa meda bella e Chi podint chi podint cumprendi puru is pipius o comunque sa genti chi mancai arribbat innoi non tenit sa gana de artziai in pitzus. Certu, infati. Duncas nosu torraus gratzias a Matteo Pitzalis, si arregoraus ca su situ est sempri obertu totu sa cida. totu is diis a mengianu e a merì, duncas si cumbiraus e si cunsillaus de ddu bisitai. E a pagu metrus de sa pratza printzipali de Bidda Mastraxa seus lòmpius in unu de is domus prus emblemàticas e prus antigas de totu sa bidda, Domu Fenu. Cun mei oi ddoi est Antoni Pasella, Antoni est speleòlogu e est presidenti de su Speleo Club de Bidda Mastraxa. Antoni, deu seu arribau innoi, m'est praxu meda su logu de a foras, ma aintru est ancora prus bellu, poita mi biu totu custu loggiau cun is carrus, ainas acapiadas a sa messaria, però aintrus apu biu chi ddoi funt unus cantu de machinarius e ainas acapiadas invecias a sa storia mineraria de Bidda Mastraxa. Contasì comenti est nascia custa mosta. Insa, custa cosa est nascia gratzias a is ex minaroris de bidda chi ant decidiu de fai custa cosa impari cun nosu de su gruppo speleo E su comunu s'at donau custa parti de Casa Fenu e a pagu a pagu est cumentzendi a cresci, nasciu est bessiu totu custu. E cantu genti benit po dda biri custa custa mosta? Sigomenti est cumentzada propriu in su tempus de custa de custa maladia chi nd'est lompia e quindi tres annus prus o menu, ma prima ndi 'eniat meda genti, imoi spereus chi si torrit a riprendi poita In totu su Sulcis custa cosa de is minieras est andendi e funtzionendi beni e apretzada, nareus, est. E cantu ogetus ddoi funt prus o mancu aintrus de custa mosta? E beh, ndi de totu, de is luxis, sa ferramenta chi tenent po traballai in miniera, totu cantu. Apu biu unus cantu de fotografias puru. Duamilla petzus, eh. Andat beni. Duncas, Antoni, nosu ti torraus gràtzias e si cumbiraus a biri custa mosta bella. Ddoi est in sa retza su nùmuru de telèfonu po cuntatai s'associatzioni e bisitai custu logu chi est spantosu no sceti po totu sa strutura ma puru po is ainas chi tenit aintrus. Sa Domu Fenu est una domu de is prus signorilis de totu Bidda Mastraxa. Est stetia fata prus o mancu in su milliotuxentuxincuanta e agoa de unus cantu de annus dd'ant torrada a fai cun stilis e modas diferentis, po nai a s'inghitzu de su millinoixentu dd'ant fata de manera liberty. Però abarrat s'anima de sa messaria innoxi aintrus, poita bieus sa corti cun is carrus, is ainas acapiadas a is contadinus. Però ddoi est una parti, aintrus de totu custu cumplessu, in su specificu duas aposentus, chi esponint unus cantu de ainas chi ndi 'enint de is mineras, prus chi totu de sa mina de Orbai, chi s'agatat sempri in su sartu de Bidda Mastraxa. In custa mina. chi ant cumentzau a imperai giai a sa metadi de su milliotuxentus, ndi bogant a pillu unus cantu de mineralis. Perou scieus ca po bogai mineralis ddoi serbiat manodopera. Custa manodopera fiat zenti de su logu, duncas is minadoris fiant ominis, ma in is minas, prus chi totu in su milliotuxentus e a s'inghitzu de su millinoixentus, Ddoi funt puru is pipius, poita is pipius arrennescent a nci stichiri in is stampus piticheddus, e in prus is feminas. Is feminas ant tentu sempri una formatzioni acapiada a sa scioberadura de su minerali. Ddas tzerriant is cernitricis. A intrus de innoi podeus biri unus cantu de perforatricis chi ndi 'enint, eus nau, de Orbai, ma no sceti, puru de sa mina de Giuenni, cussa de Rosas. Ddoi est una parti acapiada a is mineralis, a is ainas de sa chìmica e de sa fìsica, poita candu chistionaus craramenti de mineralis depeus chistionai puru de chìmica e fìsica. Ddoi funt telèfonus de s'època, totu una parti acapiada a is fotografias chi ant fatu sempri a s'inghitzu de su Noixentus. Ddoi funt documentus, ddoi funt luxerras, funt prus de binti luxerras, chi andant a pentzai de su milliotuxentus finas a is annus sessanta. E in prus ddoi est sempri innoi totu su chi spetat sa parti de sa siguresa in sa mina. Seus chistionendi de is cascus, però is cascus benint introduxus sceti a partiri de s'acabu de sa segundu guerra mondiali. Aintrus de su territòriu comunali de Bidda Massraxa, ma in unu logu spantosu po naturalesa, ddoi est difatis una unu padenti mannu de matas de ilixis, de modditzi e de atrus chercus, ddoi est su villàgiu mineràriu de Orbai. Orbai, cumenti mina, est nàscia in s'annu milliotuxentusetantadus e est stètia fundada de la Società degli Orbi, Pròpriu de custu nòmini dd'at pigai poi su nòmini Orbai. Innoxi si pigant metallus, mineralis cumenti su prumbu, su zincu e su bàriu. Sa Sociedadi degli Orbi at a tenni sa cuncessioni po su sfrutamentu fintzas a su milliotuxentunorantacuatru. De cuss'annu passat a una sociedadi ingresa, sa United Limited Company, chi dd'at a imperai po catorixi annus. A coa de cussus catorixi annus at a passai a sa sociedadi francu-italiana Pertusola. Custa sociedadi, a parti sfrutai craramenti su minerali, at a sfrutai puru su padenti po sa linna, dd'eus nau, insoma, custu logu est unu logu aundi sa naturalesa fait de meri. E ita si podit biri oi a Orbai? Su logu po arribbai no est difitzili meda, tocat a fai una unu mori, unu mori chi no est asfartau po prus o mancu cincu chilometrus, partendi de su mori Pedemontana, e arribbaus in pitzus agataus unus cantu de edifìtzius chi ndi arribbant de su milliotuxentus e de su millinoixentus. Sa majoria de is edifìtzius funt stètius restauraus a partiri de is annus noranta, candu su Parcu Geomineràriu at detzìdiu de investiri unu sciacu mannu de dinai pròpriu po ddu fai, po ndi fai unu centru curturali e turìsticu. Difatis ant torrau a restaurai una una parti importanti de domus de minadoris, aundi oi dromint is pellegrinus de su caminu de Santa Barbara, chi dd'arregoraus est unu caminu chi pertocat is logus prus importantis de is minas de su Surcis e de s'Igresienti e partendi de sa zona de Bidd'e Cresia. Truessat totu sa costa e torrat a intrus cumenti giassus che cussu de Orbai o pentzai cussu de Rosas in Narcau chi eus fatu. In prus podeis biri a palas mias custu logu, unu logu aundi ddoi fiant is ofitzius, aundi dogna tanti beniat puru su dirigidori de sa mina chi fiat su propriu de sa mina de Arrosas. A partiri de is annus cincuanta, cumenti est sutzediu in totu sa Sardigna, ma chioresu in totu s'Italia, su sfrutamentu de is mineralis cumentzat a calai, duncas totu Custu logu benit abbandonau e po unus cantu de annus non nc'at a benni prus nemus chi no calincunu a si fai una passillara. Oi comuncas mancai non siat gestiu, su logu est puliu, est fruibili, podeis duncas benni e si fai unu giru e a parti insoma biri totu is domus e is edifitzius chi cumenti podeis biri funt comuncas allogaus beni, tenint ancora s'intonacu, is murus funt fatus de manera diferenti, ant umperau sa perda, su ladiri, su matoni e in pitzus bieis propriu sa crassiga teula sarda. Ma in prus podeis fai unus cantu de passilladas innoxi aintru e biri non sceti su monti ma s'atra parti totu sa baddi de su Cixerri. Su biaxu cosa nosta S'at portau puru in sa bidda de Tinnura. Tinnura est unu logu de, pentzai, duxentus bividoris. Est unu comunu, est famosu in totu sa Sardigna po is oberas de arti chi agatais spainadas in totu is domus. Funt domus simpris, a unu, dus pranus, cun is teulas sardas, ma is murus funt pintaus cun murales, murales chi contant sa storia de sa Sardigna, is traditzionis cumenti su carrasciali, sa messaria, su traballu in su sartu cumenti pasci brebeis o sa tundimenta, is traballus de sa bidda cumenti cussu de su sabateri E agatais obras de artistas famaus meda cumenti Pinuccio Sciola, Francesco del Casino e Pina Monne. Totu custu fait de Tinnura una bidda chi tenit cunfrontus cun un'atra bidda famada po is murales, chi est Orgosolo, ma Cali est sa diferèntzia? Chi is murales de Orgosolo tenint unu sentidu de manera sotziali, polìtica e custus invècias funt acapiaus pròpriu a is traditzionis de su logu, no sceti de sa Planargia, ma giai de totu sa Sardigna. Oi custu logu est bisitau de turistas chi benint innoi po biri prus chi totu is murales e is atras obras, ma puru su paesàgiu chi s'acarat faci 'e sa costa de Bosa. S'economia de Tinnura est de bariedadi manna, teneus, eus nau, sa pastoria, sa messaria e cumenti totu is biddas de sa Planargia tenit sa traditzioni de su binu de sa Malvasia, difatis unu murales si contat propriu de sa binnenna chi si fait dogna annu in otòngiu. E un'atra traditzioni tìpica de sa bidda est siguramenti. su traballu de is corbulas, is corbulas chi 'enint fatas de carilloni chi innoi crescit spontaneamenti e nd'agataus giai in totu su sartu. A palas de mei custa custus grifonis chi contant totu is sinnus de su zodiacu. Chi sigheus a caminai in sa bidda eus agatai atras obras de arti fatas cun sculturas, pinturas e atras formas mistas. E in custa puntada de sa Janna de su Tempus seus lòmpius a Bosa. Bosa est unu logu connotu non sceti in totu sa Sardigna ma giai in totu su mundu. Innoxi gràtzias fortzis a sa presèntzia de s'aeroportu de S'Alighera benint dogn'annu meras turistas, non sceti po dda bisitai ma puru po dda bivi, difatis funt mera is istràngius chi ndi 'enint prus chi totu de sa Germania e de s'Inghirterra chi ant detzìdiu de bivi in me innoi, poita innoxi ant agatau unu logu pasiosu, unu logu bellu, non sceti po s'architetura ma puru po sa naturalesa chi ddoi est totu a ingìriu. Bosa in prus est connota po su filè chi s'est fatu in sa bidda giai a metadi de su Noixentus e ancoras dd'arregorant in totu in totu sa Sardigna e puru in totu s'Europa cumenti logu aundi si ferat custu traballu de tessìngiu importanti. E in prus Bosa est famada po su binu Malvasia. Sa Malvasia de Bosa est unu binu arbu, druci, chi si consumat giai in totu s'Italia e ddu podeis degustai in totu is localis e is posadas de de sa citadi. Immoi sigheus a biri su logu partendi de sa parti de basciu e arribendi fintzas a su casteddu de Malaspina. Bosa est unu burgu de edadi mesuevali, unu de is prus connotus a livellu turìsticu de totu sa Sardigna. Arrelogau totu su centru stòricu cun sa seu, is domus, ma chentze dudas s'edifìtziu mesuevali prus importanti est su casteddu de Serravalle o de is Malaspina. Is Malaspina funt stètia una famìllia de orìgini pisana chi est arribara innoi in s'annu milli, at fatu custu casteddu chi si biri giai arribendi in in sa citadi de de atesu. Una cosa chi spantat is turistas funt propriu is domus chi funt stetias fraigadas in basciu e dogna domu tenit unu colori diferenti. Bosa in prus est connota po sa presèntzia, s'unica colonia de is untruxus de totu sa Sardigna chi ant arriscau de s'estinghi in is annus setanta de su Noixentu e chi immoi invècias funt torrendi a a bivi e a a s'ammanniai. Seus propriu acanta de s'arriu principali de de sa citadi, s'arriu Temo, su prus longu navigabili de totu sa Sardigna. Est longu prus o mancu seti chilometrus, oi bieis barcas po piscai ma puru barcas. turisticas, si podit fai su giru de s'arriu fintzas a arribbai a su mari. Però custu arriu est stetiu importanti puru po sa presèntzia de is còncias o sas contzas in su bixinau de sa costa. Giai a partiri de su millisetixentus Bosa est stetiu unu de logus prus importantis po su chi spetat su traballu de sa peddi, de is peddis de animali e duncas ant fatu is còncias pròpriu acanta 'e s'arriu po tenni s'aprovigionamentu idricu. Dogna còncia est un'edifìciu bieis a dus pranus, cun una crobetura de teula, is murus invècias funt stètius fatus cun is làdiris o sa perda vurcànica de su logu e a intrus teniant unu putzu, una prentza, unu lacu po traballai is peddis. Oi ddoi est unu museu interamenti dedicau pròpriu a sa traditzioni de su traballu de is còncias. Bosa est stètia po unus cantu de annus bandera arancioni pròpriu po su fatu chi at allogau is caraterìsticas antigas de su burgu mesuevali, però eus a biri in totu sa diri insoma totu is atras particularidadis chi tenit custa citadi. Agoa de s'Imperiu Bizantinu sa Sardigna conoscit su periodu giuigali, at a essi dividia in cuatru arregnus, cussu de Casteddu, cussu de Arborea, cussu de Turris e cussu de Gaddura. Bosa cumentzat cun su giuigau de Torres e agoa de unus cantu de annus passat a cussu de is Arborea. In Sardigna oi si contant prus o mancu centu casteddus de edadi mesuevali e non totus funt allogaus beni. Cussu de Serravalle o de Malaspina, chi est a Palamias, est siguramenti unu de is prus bellus, prus naraus indicativus pròpriu de sa Sardigna de milli annus a oi. Su casteddu at a nasci pròpriu in in su monti de Serravalle prus o mancu in su annu milli e in is tempus at a biri unus cantu de traballus, aciuntas, cumenti sa turri maista, cussa prus manna chi bieis oi puru e chi est stetia fata in su millitrexentus de s'architetu casteddaju Giuanni Capula, su propriu chi at fatu in su millitrexentucincu sa turri de Santu Pancratziu in Casteddu e in su millitrexentuseti cussa de s'Elefanti. A intrus de su casteddu de Malaspina si podit biri puru sa crèsia de sos Regnos Altos e a intrus in is murus ddoi funt pinturas de edadi mesuevali de scola francescana. Difatis fortzis pròpriu sa crèsia est sa parti prus bella de totu su cumpressu de edadi mesuevali. S'importàntzia de Bosa in edadi mesuevali est donada puru de sa crèsia de San Pietro o Santu Perdu extra muros. Custu poita agoa chi ant fatu sa citadi noa in su millicincuxentus, totu sa popolatzioni s'est trasferia in unu logu nou, a s'atra parti de s'arriu Temo. San Pietro extra muros, o Santu Perdu a fora de is murus, est stetia po unus cantu de seculus su logu de sa seu. Est stetia costruia a s'inghitzu de su millecentu, cumenti si narat un'epigrafi chi est allogada a intrus de sa crèsia, ma scieus chi totu sa zona chi oi ddi nant Cala Media est stetia bivia giai de s'edadi arromana, difatis pròpriu in s'absidi de sa crèsia ddoi est un'epigrafi de edadi arromana e duncas in lìngua latina. Ndi ddoi est un'atra puru de edadi mesuevali. E scieus ca una esondatzioni de s'arriu Temo at sciusciau una parti de sa crèsia chi est stetia torrada a fai in parti a s'inghitzu de su Noixentus. Totu su chi bieus comuncas est stetiu costruiu a intrus de su millecentu e su millecuatruxentus. Sa crèsia de Santu Perdu est una de is crèsias arromànicas prus antigas de totu sa Sardigna. Oi bieus una una cara fata cun perda vulcànica de colori arrùbiu, cun tres navadas, cussa centrali cussa prus arta, cun d'una spètzia de biesi cuatru colonnas decoradas, su rosoni centrali e in pitzus de s'enna ddoi est s'architravi cun personàgius. In su centru ddoi est Santa Maria cun su pipiu e teneus agoa Santu Perdu, Santu Paulu chi funt is patronus de sa crèsia e su bispu, su bispu chi craramenti at bìviu innoi e at cunsacrau sa crèsia. Oi sa crèsia comuncas est oberta po is turistas e duncas si podit biri non sceti sa parti a foras ma puru sa parti a intrus. Totu su logu est bellu meda poita propriu innoxi acanta passat su Temo e est una una zona ricca de giardinus e ortus. Candu sa popolatzioni de de Bosa, de sa zona de Santu Perdu extramuros, s'est trasferia in su logu asuta de su casteddu de Malaspina e duncas prus acanta de su mari, ant tentu abisòngiu de amparai totu sa costa, non sceti cussa de Bosa ma puru in Cabu 'e Susu e sa zona de Tresnuraghes, de turris po s'amparai de is atacus de is piratis saracenus. Depeus nai ca giai in su periodu giuigali, seus in su doixesimu seculu agoa de Cristu, iant cumentzau a fai is primu turris, ma at essi cun s'arrennu de Filippu segundu de Spagna, agoa de sa batalla de Lepanto de su millicincuxentusetantunu, chi totu sa Sardigna iat a biri propriu sa costrutzioni de prus de centu turris in totu sa costa, prus chi totu in cussa de Scurigadroxu. Puru a Bosa, a palas mias, bieis sa turri de Bosa Marina, una turri chi ant fatu in sa metadi de su millicincuxentus, candu sa Sardigna fiat asuta de s'Arregnu de Spagna. Est una de is prus mannas de sa Sardigna e a intrus teniat unu capitanu cun sa guarnigioni, duncas custa puru fiat una turri de armas chi ant imperau fintzas a s'acabu de su millisetixentus. E po oi est totu. In sa prossimu puntada s'eus a fai biri sa bidda de Calangianus cun sa tumba de gigantis de Pascaredda. Eus andai a Olbia po biri su putzu sacru nuraxesu de sa Testa, in Posada po biri su casteddu de sa Fà, a Lanusè, in su buscu de Seleni aundi eus a biri duas tumbas de gigantis, a Gàiru Bècia, una bidda abbandonara in is annus cincuanta de su Noixentus, e in Biddeputzi po biri su putzu sacru nuraxesu de is Pirois. Salude a totus e si bieus in sa puntada chi 'enit. Custa atividadi est stètia realizada cun su contributu de sa Regioni Sardigna, Imprentas duamilla bintunu duamilla bintiduus, Lei arregionali bintiduus de su duamilla dixiotu, artìculu bintiduus.